Bang·e somaiko ra·jawaha, an·ching mijao apsan meeting-e je tom·e chanchina nanganirangko tom·e chanchiaha. Ia somaio angko na·simang baksa ia meeting-o dongpana okamanigimin aro bakko ra·pana cholko on·anigimin skanggipa na·simang sakantiko anga mitelchenga. Na·simang adita bilsina 2012-oni dingtang dingtang neng·nikaniko chakgrime, neng·nikani dingtang dingtang gadango dongaha. Ua neng·nikanirangko chakgrime da·al 2021 bilsiona Garolandna re·mikkanganio ja·kusaba na·simang bitinkuja, batesa mikkangchina rake kamko ka·a ine angade nikata. Ia 2021 ong·pilaha, bilsi gnini angde an·ching mamung meeting-rangkoba ka·na man·jaha, tom·dakna man·jaha, tik chingni chanchisomiting somai, manchisoahachim Bajongo meeting Garolandna ong·atna ine chanchisomiting somaio COVID-19-na lockdown-ko India gimik declare ka·aha. Unigimin ianoni chinga meeting-rangko ong·atna man·jajok. Da·alona kingking haida mija skanggipakon da·o gnigipa meeting-ko iano ong·atenga. Adita somaina an·ching Garolandni gimin chanchirimgija donggenchim ong·oba, dingtang dingtang platform-rango, media-rango, dingtang dingtang manderang baksa golpoe, songchi nokchi re·e, agane didie, ia Garoland movement da·alona kingking tangbangenga. Aro ia tangbangani an·chingni Garoland demand ka·aniko recognize ka·aha. National level-o an·chingkoba ma·siaha ine angade parakna siken. Maina skanggipao 2010 bilsio National Front for New States-ni George Fernandes, an·chingni Defence Minister gitcham India gimikni aro External Foreign Affairs Minister-ba ong·achim, bia ia dolko a·bachengaha. Aro ia dolara state-rangko demand ka·anio a·song baitana India-o demand ka·enga. Ia demand ka·gipa a·songrangna dakchakna kuligipa a·bachenggipa ong·a. Ja·mano ia small states-ko biming minganigimin, biming nomenclature donanigimin, bang·a dilgiparang jedake Vidarbha, Bundelkhand, Purvanchal, Telangana, Jharkhand, uamang on·titi kusi ong·jaha. Maina bisongni state-na demand ka·gipa boundary-ara da·alo state ong·enggipa badiaba biaprangnade dal·bata. Jedake Telangana, bang·a biaprangnan Telanganade dal·bata. Jedake Jharkhand, uaban dal·a. Chhattisgarh, namen dal·gipa ong·a. Uni giminsa ia bimingko 2000, sorry, 2010-o, skanggipade 1999-sa a·bachenga. 2010-o ia bimingko National Federation for New States inemina donaha. National Federation for New States ia dolrang India gimikni separate state-na dakgrikgiparangni ge·sa federation ong·a. Aro ia federation-o dal·dalgipa political dilgiparang donga. Ang baksa Vice President ong·enggipa Tripurani Cabinet Minister-sa ong·a. Aro andake MP-rang, dingtang dingtang biapni political dilgiparang iano bakko dongpaa. Aro ia ku·monganiara an·ching Garo Hills-de MP saksasan. Aro Garoland ba state-ko on·nagipade Parliament-sa on·gen. An·chingni MP saksan ong·aniko nigale donggija dingtang dingtang biapo Purvanchalo, da·o gita Bundelkhando, Vidarbhao donggipa MP-rang jaktuatgija an·chingnaba support ka·gen. Aro iako ka·grikna, support ka·grikna inesa ia dolko a·bachenga. Da·al namen an·ching kusi ong·na nanga, maina Telangana state-ko man·aha. Aro unaba an·chingni National Federation for New State namen kamko ka·aha, dakchakaha, MP-rang ku·rang on·grikaha, aro nike Parliament-o majority ong·e pass ka·na man·aha. Apsan dake, da·alo Telangana, mijao re·baa aro advisory board-o bisongba dongpaa. Telanganani dilgipa saksa. Bia dongpa, aro bia aganenga, chinga state-ko man·aha. Indiba state-na demand ka·gipa dolrang baksa chinga dongkugen. Aro support-ko on·kugen, aro man·a man·jana chingaba chakpagen. Apsan daken Jharkhandni dilgipaba, apsan daken Chhattisgarhni dilgipaba, aro dingtang dingtang jerangan state-ko man·angahachim uni dilgiparangba an·chingna support ka·kugen ian an·chingko ka·dongatani ong·a. Maina an·chingde MP saksasan maiko daken parliament-o ine an·ching chanchiengachim, ian dake chanchiemiting somoio an·chingna indakgipa ka·donganiko da·alo India gimikni dilgiparang on·enga, aro Garoland State Movement Committee-oni ba Garoland-oni saksa dilgipako executive member-o, vice president-ni bimango seokaha, namen an·chingna ka·dongani ong·enga, aro mikkangchi an·chingni demand ka·anio, an·chingona support ka·na, moral support-kosan ong·ja, dingtang dingtang support-ko on·na bisong ku·chaka aro ku·chakenga. Uni gimin, da·alo na·simangni 2012 bilsioni da·alona kingking Garoland-na re·mikkanganio, ja·kusaba bitinjani gimin, watgaljani gimin, na·simang sakantiko angni ka·tong gisik gimikchi angade mitela, aro apsan dake mikkangchiba an·chingni state-ko man·a man·kujana kingking an·ching rake kamrangko ka·angkuna ine na·simango mol·mola. Aro apsan daken mija ja mangmango an·chingona HSPDP, Hill State HSPDP-ni dilgiparang, mongsongbate President an·tangan re·bae Garoland State Movement Committee baksa, politically GNC baksa meeting-e coordination committee-koba Garo Khasi state-na dingtang dingtang an·chingba state-ko demand ka·gnok, apsan ku·monge ka·gen, indiba an·ching dingtange cha·grikgen, ong·kate cha·grikgenok ine kusi ong·e mija jao an·ching baksa meeting-e donangaha. Uni gimin ian namgipa sign-rang ong·enga, namgipa koborrang ong·enga, apsan dake an·ching bisong baksa dongdimna, dongbringna man·jawa, chasongnade, aro bisongba an·ching baksa apsan dake, apsan nokdango, apsan dringo, apsan babilchio, an·ching baksa bisongba dongdimna man·jawa, aro ian da·alo an·chingni re·mikkanganian, an·chingni ong·kate cha·ani, dingtange cha·aniko an·chingko rama dilenga. Unigimin na·simang sakantiko angade changsatai request ka·enga, mikkangchi da·alo Covid-rang dongjaengjok, Covid-rang on·titi tang·onangengjok, unigimin basakobade vaccine-ba ka·aha, unigimin an·ching, an·chingni Garoland demand-koba mikkangchi bilak dape ka·angkuna, dakbate ka·angkuna, an·ching Delhi-rangchiba re·e ka·angkuna, an·chingni state-oba, aro man·a dipete, songanti nokantion, an·ching da·oba, da·ode aro media-ni, social media-ni chasong ong·anigimin, altuae manderangchi sokatna man·a, unigimin songanti nokantio program-rangko dake, aro block-antio program-rangko dake, changsatai, an·chingde, an·chingni awareness campaign-kode ka·angkuna ine angade, na·simang sakantiko mol·molna kusi ong·a. Sixth Schedule-o an·chingna on·gipa District Council donga. Gipinni Sixth Schedule gita an·chingde dakja, an·chingde namen bilgri bata. Mijao chinga Darjeeling re·ango Kokrajharo walsa waltuanga Don Bosco school-o. Uno waltuango Father Ignatius K Sangma, bia aganenga. Skangde ia a·bachengmitingode, Don Bosco College, school-ko chingni a·bachengode, ia gimikan a·palrarasachim, mande nokan dongjachim. Jamano angni da·o re·bapilode, bilsi 25-san ong·kuenga, bisongni Don Bosco aro biaba bini father ong·ani baino donga, dongbanira ru·utkujaenga. Indiba bini re·angpilani da·o principal ong·e re·angpilani somoiode, building rarasajok, song rarasajok, rama jal·ang namjok, development namen ong·jok, bian songko nokkon gualpiljok demina bia aganenga. Skangni building-an iasanchim, school nok, bisongni building sanchimna building rikgipan. Ina gipinrangde building-an dongjachimna. Uno an·ching altuen ma·sina man·a. Mai dake ia Bodoland Territorial Council-ara inditan ta·rakprete 2004-oni ia da·o, ia 2021-o dakpile maidake develop ong·aha. Maina bisongna special privilege-ko on·aha. Sixth Schedule-ko amend ka·aha. Bilak dapataha. Pilak District Council-ni area-o, Bodoland Territorial Area-o state government dangtapja. Mamung development-koba dangtapja. Mamung scheme-koba District Council-ni knowledge gri kamko ka·ja. Pilak development-ko District Council gitasa on·a. Bodoland Territorial Council-kode, MGNREG scheme-koba, PMGSY-koba, ba dingtang dingtang scheme-rang donga, Jal Jeevan da·ode donga, aro dingtang dingtang scheme-rang donga, ua pilakkon Bodoland Territorial Council gitasa on·a. Indiba an·chingde, Garo Hills-ode, Garo Hills Autonomous District Council-de, Sixth Schedule-o magna donga gita dakaia, mamung bilkon jakkalna man·ja. State government-oni skango, an·chingni Garo Hills Autonomous District Council, birth certificate, caste certificate-ko on·ahachim. State government-oni lekka seata, na·songde ikode on·na man·ja, inemina. Indiba, name dake sandiaha, unon para 12A donga. Para 12A an·chingode donga. State government an·chingni bilko jakkepna man·a, ra·angna man·aia. Aro badiaba niamko District Council taria ong·ode, ua niam aro state government-ni niam baksa contradict ong·ode, state government-ni niaman prevail ong·a, ingipa donga. Indiba bisongode ian dakgipa niamrangko gala aro namen bilake kamko ka·a. Da·alo an·chingni susul jengjeng ong·enggipa, knaenggipa village council ingipa. Mijalo mangmang district council-na ANBC-ni agreement-o pangchake, da·ode health-ni gitaba, Health and Family Welfare Ministry-ni gitaba, bang·a bang·ja tangkako chamatenga. Ian ANBC-ni agreement-o pangchake on·atenga. Bang·ja. Indiba ia agreement-o pangchake on·ate, ua je tangka paisako center watatenga, ukora state-ona watatjaenga, district council-onasa watatenga. Da mijalo chinga mijalo Aman War, jean director ong·achim bin baksaba meeting-aha. Bisongde village ge·antio, songantion, bisongara ua village Health and Sanitation Council ingipako songana. Ino ango sing·engjok, sir, chingaba indake dakgipa songgipa donga. Ino anga aganjok, Sixth Schedule area-ode, ba Schedule area, 1874-o Schedule area, ba Schedule district, British-ni somoio an·chingna ka·aha, 1935-o Government of India Act-ko on·aha, uanoba an·chingni Garo Hills-kode Schedule district inen donaengkua. Da·alo una kingking Schedule district-ko ra·gala dongkuja. Ini gimin state government-ni je dakgipa local body-ba dongchina, VEC-ba dongchina, ba bisongni da·o gita village level-o sanitation, health and sanitation council-ba dongchina, Jal Jeevan-ni gita maiba dakgipa committee-ba dongchina, iade valid ong·ja, inemina anga bina agana. Valid ong·chongmotja. Da·o VEC dongenga, maini gimin Village Employment Council songantio donga. Maina VEC, 1958-o tarigipa VEC, state government-ni a·sel, state government bang·a an·chingni development-ko, chengode da·o Bodoland gita an·chingni Garo Hills-ba ong·achim. District ge·sasan, block dongjachim, aro district council-ni through-sa pilak development-kon songna nokna on·achim. Indiba state man·ani ja·mano, 72 an·ching Meghalaya state-ko man·aha. State government-o schedule area rarasa, cantonment aro municipality, Shillong municipality-san bisongni non-schedule area dongaijok. Uni gimin bano state government-ara an·tangni power-ko jakkalgen? Bano bisongara scheme-ko central-oniko ra·baeming develop-rangko ka·gen? Uni giminsa bisong apsan government ong·ani gimin, council-oba apsan government, state-oba apsan government ong·ani giminsa, ia jekon council-china watatgipa tangka paisarangko block-ko songe block-ni through wataha. MDC-rangko kusi ong·atna, MDC-ko block-ni chairman songaha. 2000 bilsirangona kingking MDC-an baiwachi oppose block-ni chairman ong·achim. Uni gimin ia scheme-rangko ka·sine ka·sine state government ra·angaha, jensalo MGNREGS sokbaha. District Council-ona sokbachengaha. Central-ni dilgiparang. Na·songo rural local body dongba dongjaha, village council dongba dongjaha. Chingo dongkuenga, indiba da·alo village council-o loskor sanjok member-rang. Village Council-o Loskor sa member. Loskor ge·gnini kamko ka·a. Loskoran hakimba ong·a. Nokmarang bichal achal ka·o man·jaha ong·ode, namatna man·jaha ong·ode, Loskorchi, village court-chi wata. Aro bia iko bichal ka·gen, biaba man·jaha ong·ode, subordinate court-china, council-china watatgen. Apsan daken ia Loskorara permanent member ong·a village council-ni, aro bia development-ni kamkoba, chengode primary school-koba, dingtang dingtang development-ni kamkoba, dolong tariani, rama cho·ani, ia pilakkon Loskor aro bini team-rang ka·achim. Indiba da·alo block-china an·chingni bang·a development scheme-rangko, an·chingni power-rangko, district council-ni power-rangko ra·angani giminsa, an·ching da·alode Loskorko ma·sijaha, village council-ko ma·sijaha, aro state-kosa an·chingara dal·bate nikaiaha. Indiba council-nisa, ia pilakan development, songantina on·na nanggipa council-ni through-sa on·na nangengachim. Songantina state government re·bae training-rangko on·na nangjachim, district council-sa on·na nanga. Da·ode, songantichina re·eming training-rangko on·gipaba C&RD department. C&RD department-ara bani Panchayati Raj Ministry-ni, MGNREGS-ara bani Panchayati Raj Ministry-ni, iakon an·ching ra·chake kusi ong·e kam ka·e dongenga. DRDA-ni saoba kam ka·gipa donga ong·ode sing·bo, state government-niko bisong pay cha·ja. Baniko Panchayati Raj Ministry-nikosa pay-kon bisongara man·enga. Aro nijam minister saksa Sumiliang Dhar center-ona lekka seataha. Ia district council-ni da·alo bisongni rural local body dongjajok. Songo nokko bisongni control man·jajok. Songko nokko gimikkon chingasa C&RD-sa control ka·enga. Ini gimin council-ona on·atgipa scheme-koba chingnasa on·na nanggnok. Mane bisongde contract ka·ate, contract-chi watate, bisongde scheme-rangko nosto ka·engaha. Chingasa direct songchina on·e progress-koba nikenga, development-koba nikenga, uni gimin chingchina watatbo ineming bia lekka seata. Uni gimin changni chang da·o meeting-enga, district council-na 2021-22-ni scheme sanction ka·e donenga, indiba sokbaatjaengjok. Haida sokama sokjawama sokjana ka·dongenga. Maina bang·a ino kam ka·enggiparang. Maina jensalo District Council-oni ia bil gimikko an·ching man·kugen. District Council state gita kamko ka·gen. Pilak development-ko District Council ka·gen. Uni gimin state-oniba bang·an iako opposition ka·enga. Uni giminsa 2014-oni da·alona 2021 bilsi ong·aha. Sign ka·aoni da·alona. Da·o donggenchim ong·ode anga agangenchim. Jensalo agreement-ko ka·aha. Central government baksa, NBC, NBCB, aro government, state government aro central government. Unon bang·a dilgiparangan kusi ong·aha. Re·ange ramarango nichaksona program-rangko daksoaha. Indiba da·alona kingkingan pass ka·na man·ja. Maina council-ko bilakatna sikja. Council-ko bilakate state government-ni power-rangko ra·baatna, ba jekon chengo district council-ko miksonge tariachim, ia district council-ko miksonge tarigipa niamrangko on·piltaina sikjani gimin da·alo amanchakenga. Uni gimin gipinni district council-ko niatbo, Bodoland Territorial Council-ko, Karbi Anglong Territorial Council-ko, CEM-ni maming order di DC-ko transfer ka·na man·ja, appoint ka·na man·ja. Skangde chengode, Assamni chasongode, DC Garo Hills-ona napna skang, District Council-ni NOC-ko ra·esa napa. Da·oba, ini maibarang dongkuenga, file-rang dongkuenga. DC napaha, Hazarika ingiparang. Council-ni NOC-ko ra·esa napa, Garo Hills-ona. Ia dakgipa power-ko an·chingara chengode man·achim, indiba da·ode ka·sine gimata. Ini gimin an·ching Garolandko man·aha ong·ode, ia chu·gimikgipa bilrangkon man·gen. Ian chu·gimikgipa an·chingni sasonon ong·gen, aro chu·gimikgipa sason ka·ani bidingo an·ching kamrangko ka·anggen. Ini gimin na·simangni seokako man·e, na·simango donge, anga council-o da·alo saksa dilgipani kamko ka·enga. Aro ia cholko man·e, anga A·chik jatna bang·akon kamrangko ka·e niengjok. Anga District Council-ona re·bana skangde iarangko ma·sijachim. Indiba jensalo napa, unon bang·an neng·nikaniko District Council-ni gita nikaha. Tangka paisa sisan ong·ja. Indiba an·chingni bilrangkon, an·chingni Garo Hills-ni bilrangkon, nokma a·kingonikon bang·a bilrangkon ra·sekaha. An·chingo samba gitchio donggipa manderang. Aro iako dakna gita chu·gimik District Council nokmarangnan bilko on·a. Na·an raja, jensalo register ka·e on·ata. Court-o, Revenue EM-ni court-o register ka·e on·atgen nokmako, nokmaan chu·gimik ma·chongni kosako, ma·chongo donge, badiaba ma·chong a·kingni kosako donge, bian pilak kamkon ka·na man·a. Nokmani kam, nokmani bilko define ka·a dongja. Indiba social aro administration-ko nokmaan kamko ka·na man·a. Indiba da·o Rongramo, ua Wadagokrio on·giparang District Council gipin jatna on·a ong·ja. Nokmarangsa on·enga. Wadagokrini nokmako anga angni court-o okamatenga. Rebai bia aganchakchina. Aro dingtang dingtang nokmarangkoba okamatenga. Maini gimin ia bisongna on·gimin bil, bisongni man·rikgimin bil, British-ni chasongoni man·rikgimin bilko maina bilgriatenga? Maina gipin jatko nangpilgija nokchake an·tangni bilko komiatenga? Chinga question-rangko ka·enga aro summon-rangko ka·e, bisongko bichal ka·e, nang·a kamrangko ge·ete on·enga. Uni gimin na·simangni Garoland-na dakgrikanio an·chingni jat gimikni support-ko man·gen, ka·donga aro bebera·a. Aro an·ching jat, A·chik jatni support-kosan man·aigija, dingtang dingtang jatrang, jedake Bodoland-na dakgrikgipa dilgiparangni Karbirang, Tripurarang, Dimasa, Nepali, dingtang dingtang dilgiparangni support-ko an·ching man·chongmotgen. Na·simang sakantiba chakchike mikkangchina kamko ka·angkuchina ine angni gisik ka·tongmotchi na·simang sakantiko mol·mola. Aro uandake anga propose ge·sa resolution-ko ra·china na·simango mol·molatengachim. Unit aro zone-rang an·tangtangni area-o Garoland-na meeting-rangko ka·angode, aro ia meeting-ko ka·anio CEC-ni chong·motan kosako donggipa office bearer-ni dilgiparangba dongpana man·a ong·ode, aro japrakkon an·chingni unit, dingtang dingtang unit-rang da·ode GHMC-oba bang·jok, ua unit-rang japrakkon meeting-rangko ka·e, manderangko awareness on·e, aro ku·monge didie dongangna man·genchim ong·ode, haida an·chingni Garoland State Movement Committee-ni dilachi Garoland ta·rake ong·bagen aro manderangba bang·baten an·chingni state movement-ni gimin ba separate state-ko nangani gimin ma·sirorogen. Uni gimin angade ia resolution-rangko ra·china, ia jinmana cholko on·na sikenga. Uni gimin changsatai, na·simangni chakchike knatimanina mitela, aro mikkangchi chakchike Garoland State Movement Committee baksa ku·monge Garoland-na demand ka·ani dongpae kamrangko ka·pachina mol·mole, angni agananikoba inon matchotata, A·chik a·song tangbangchina.